Matutina pa hende muhé na Papiamentu. Di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente pa abo. Bendishon di Dios pa bo mi amiga, mi ta kontentu ku atrobe mi tei pa asina nos por kompartí e palabra di Dios huntu ku otro. E muhé ku ta teme Señor ta esei ta esun ku ta wòrdu elogiá. Buska Dios den nos promé akshon di dia. Ku Dios por bendishoná bo i guia bo pasonan riba e dia di awe. Awe ya kaba nos ta na djaweps seis di novèmber 2014. Awe nos devoshonal ta intitulá E Historia di Bruna parti uno. Anto esaki ta e eksperensia di Hilda Beatriz Miller for di Argentina. Mi ke invitá bo pa nos ban hasi un palabra di orashon. O Señor Dios ku ta biba den alturanan di shelu, Señor ku bo nòmber sea alabá i glorifiká awor i pa semper te den tur eternidat. Danki pa bo mannan poderoso ku a karga nos i a lanta nos i a pone nos riba pia awe riba un dia nobo. Señor, awor ku nos ta drenta bo palabra, papia ku nos Señor i guia nos. Den nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Éksodo kapítulo 23, versíkulo 9. I no oprimí hende stranhero komo ku boso mes sa kon un stranhero ta sinti, pasobra boso tambe tabata stranhero na tera di Egipto. Mi tabata disfrutá masha dushi di mi infansia te na momentu ku tres persona a drenta den mi bario trankil di Pampa. Nan tabata ta Cayetano, Bruna i Pepito nan yu. Hopi famia tabata kompartí nan kurá un pòmp di awa ku rèspèt i armonia. Den e trankilidat di e dianan inkontabel tur hende tabata igual den un ambiente kaluroso i friu. Pero diripiente e monotonia a kambia pa e presensia di e tres bisiñanan nobo ku tabata papia na bos haltu i straño. Mama, dikon e hendenan ei ta papia asina? Mi no por komprondé Pepito, ami tabata keha. Nan ta italiano i nan ta papia otro idioma. Nan a bin pa trabou, na nan pais tabata tin guera, mi mama kontestá mi. Mi a purba saka algun sentido for di e palabranan ei. Cayetano a haña trabou komo peon un kaminda serka ki banda i segun mi a bin haña sa algun añanan despues ku Cayetano tabata sufri hopi pasobra e no por a adaptá su mes. Na Italia e tabata traha den un fábrika i e kambio tabata demasiado grandi p'e. Bruna tabata ta un muhé kòrtiku, un poko yen, kabei pretu ku krùl, Wowo blou kla, un muhé dediká na su yu. Un dia m'a bai su kas pa hunga ku Pepito i Bruna a hasi dos geni i pone streki hel masha bunita mes den mi kabei. M'a kore bai kas kontentu ku mi kabei bunita, pero mi mama no a gusta ku el a mishi ku mi kabei i ménos señora italiana ku e no sa atendé kuné. E otro bisiñanan tambe tabata tin e mesun aktitut ei. Bruna semper tabata serio. E tabata karga awa den un hember grandi i e no tabata ke pa Pepito hunga ku mi. Ku mi edat chikitu mi no tabata komprondé e motibunan i e sintimentunan di hende manera desinteres òf despresio. Ku tempu mi a bin haña sa ku falta di relashon ku otro ta kousa di hopi sufrimentu i ku diskriminashon di un stranhero ta piká. E pueblo di Israel tabata ta stranhero den Egipto i nan tabata sa kiko ta nifiká falta di relashon i sklabitut. Den e buki di Éksodo 23 versíkulo 9, Dios a duna nan hopi leinan ku ta indiká trato igual i natural na e stranhero. Tambe den e buki di Numbernan 35 15, Dios a duna nan seis siudatnan di refugio kaminda e stranhero por haña refugio. Tambe Deuteronomio dies, diesnuebe, Dios a bisa, Stima e stranhero i respetá su derechonan. Kon nos ta trata e stranhero? Si nos lo tabata stranhero, kon lo bo a deseá pa wòrdu tratá? Mi kerida amiga, awe nos devoshonal ta terminá ku un pregunta, Si nos tabata stranhero, kon nos lo a deseá di wòrdu tratá? Algu pa nos por meditá i pensa riba dje, mirando ku Dios no ta hasi distinshon di persona i ku tur persona, tur ser humano ta igual p'e den su bista. Ku Dios por duna bo un dushi dia awe, un dia bendishoná i laga nos tin un palabra di orashon promé ku nos despedí. O Señor Dios, nos ta yama bo danki pa bo palabra awe mainta. Danki pa papia ku nos i danki pa mustra nos ku nos tin ku trata tur ser humano igual, pasobra nan tur a wòrdu kreá na bo imágen i semehansa. Señor, si nos a diskriminá, si nos a balotá i si nos a despresiá otronan, awe meinta nos ke rogá Bo pa Bo por pordoná nos. Guia nos i yuda nos pa nos por kana den e nobedat di bida. Ta ku nos, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Amiga, un dushi dia pa bo, ku Dios por bendishoná bo, anto no laga nos preokupá pa nada, pasobra nos Dios ta proveé. Chao, te mañan ku Dios su poder. Matutina pa hende muhé na Papiamentu, di muhé pa muhé. Komponé pa Pilar Calle de Hengel i trese den e bos di Nayali Felicia. Ser atraktivo ta engañoso i bunitesa ta banidat, ma un muhé ku ta teme Señor, esei lo wòrdu elogiá. Proverbionan 31, 30. Speshalmente pa abo.